pratrok ang dengkas dikong karjaparni katalon. Mokindar arong aragatong parai harai kachikap Japan dolong kabedeta jok kaningri. Kardom Karbi Prime Tamalong Penili Sami Raniti Mungpi non arjuikta Birtang Ton Pen. Kas dikom tiripi dipuasa hemalong thom ke pratrok ang dengkas dikom karjaparni talon si hem prekaputak lamthe repon. Article 244A ateng Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasawa Phan MEC election aprang parliament session along autonomous state aputhak private bill paponang popusi kas dikom karjaparni along lamthe jeparai. Kalitang songja tuma phan kachiki mo pen kapang cheng song kaljap amay along kas dikom songja po ajetimung sing timung lapen pinang ana songja asongja piatum chetongdun. Dhansari ahawar along non malom monit kitia reta puthak APHRC song pen arunipa inkora pho arni ada por phai cap apor malom pen district press club of Karbi Anglong asa hemalong pherangke ame kapidopon. APHRC ame puje ai kathar pen pherangke ame along kaningje ponke non malom dhansari ahawar along monit kitia reta puthak ningduk lopusi ningje. Kidam tangani amit nuni salapen aluta mai bangsa atum kitia hut APHRC song pen ningduk lo anparta deboje chin halapen inodra chai claim bang sonjay ronghang apran kidam puthakta ningduk lo pusi alang lehin pen ningje. Government pen la swala maputak mesena kengkam deng ponangji. Tribal amonit atum lapen Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasawa alo mesen lapen ingsam jin pen kidu kit hakimi Japan Article 244A pachunang poputa pherangke ame along ningje. We request the government to take proper steps to prevent violence among the tribes people and among all communities in Karbi Anglong, West Karbi Anglong and Dima Hasaw, whether on the borders or inside the districts. The hidden plan of the Assam government to attach the hills districts to the ongoing establishment of mini-state of Borak Valley must be scrapped. Creation of autonomous state under Article 244A of the Constitution of India is the only solution to bring peace and prosperity to the three hill districts of Assam. We continue to demand creation of autonomous state instead of attaching us to mini-state of Borak Valley. Ningkreng lapen barla abotora kisung konsi kaceprek mokendur arong arada tumaphan labang so puthak chini damsena. Pherangke aphana kapa chini do natengke amreng constituency mokendur pen sangsika arong adak amreng aroi parai don pharo isisose mokendur arat atumdo. Halaso ahawar along piniani anta KAAC pen thangnat akirata KP pere rajok lo tari aus to maratum pen chenglok keso kion ela pen chojor chulang asai ke klemalong kidu kisunga puthak radatum pen pherangke aphan than pachini don. Pachini la sarong ge mukendur rong piarong. Nga tum kana masih sepuluh lagi mukendur ge. Amreng konsensi MEC amenang di sini mah. Rina terapi la election klik aprang homoi bang mah. Ke wang lilo la dak akan takon tanang cibi bela. Election la bang ve aprang la so bujok je aprang bang ve. Bang ve thang da. Lu hai de la pi lang la pan secara teng petang te hai de pi ke rong la tum pan lang ponji pu ke dam ke bang to pen chenglok prek jam sing thua sai mu kerap pi ponji pu thap nang tum ku pi to kerap lang pon ke. Thang ta bang ve ma mayok ta. Non ke to boma sarkar BJP sarkar tum bar pi bar so hem so ki people sarkar ban kerap lo hai aput asam ng long pe. Long pe sa. Pinyang mi pina. Dak mana tum non dak mana tum arong ki do don kan do sa pem tum. Apu asam tum tum ke do hai. Ang ton hat tel hai. Don pharu e dui da. Don pharu dui di. Te don pharu si ara tum mana tum hithi kola chenglok na tum konalo ke chunam ka chora kem tum. Ni tumye la jeng kha pen khiruni le. Jeng kha pen khiruni di. La so jak nang le ko an dui ke ding dung ne paching pan ma. Ne ni ta lana kilometer ni chini na de lo. Adon thu mokindur ahawar along non KAAC kachari boma tumpen barpi barso kachiti ahem so pen chenglok
ka chelenga tawar la pen mesen kijuna lang la pen prek jam akira he hui setami pinyanian ta KAC pen mesen akira pithek thilang pasi rada tom pen nang than pachini don kat news apirang ke kerwin terang nang kilo aberta Chokihola Police Station ka parlo Chokihola Indoor Stadium adung kedo tung istora long patoya jo kang hu kilot pen pena ana hormu kang hu pipona berta phirang ke pitor teron pen berta nang pale Chokihola Indoor Stadium adung patoya jo jirlo apor tung istora long kang hu kilot dama hot bite attires hai hui pen chenglok kulat along kedo pinang ana hormu inhu ponlo setame tangka ke kulat along bitikang ke dapot tangka ke rengke ponlong lelang pusi tung istora hem puji ten timung pen phirang ke aphan pachini Patungi aning tang sama ko ni tum di bazia for lockdown kulat kangkir person ke do pena jog ni tum patumi for ang edes tame in kirpon spensi tum mitang hem si dam si mitang kulat tame kangkir do pena jog ni tum kirpon lo so phi tum patuwe for an kang hu kang hi tum pen wang si ni tum kulat wang pen ni tum la tung e motor dukan along tame kang hutum ke bang penpot ni tires name itum tires name si hini ke chugi pon la pusong do tame tires name pon der lo la penan par same akinang som nitum pangtheng athek the mi thang akulat bo phis tame pangtheng athek the ko pp hormone se nitum ai sub chen the ko si mars as amo ko system me pinangan pon lo la senili kachun ngri kang tung bang ke nili barat lo tame kelang char tung some mate popular pupo PSA hoi kana tung some la person kelang char pen kang hi tum phan ke pawe dia jia phan lang chari ponte mi san ko se ni li nemli men jiten timung hoi pen tum phan pachini do kulat along kang hu kilo pen sika suri kep anba kamoi ke kang hu atum inhu ponu putak kulat ahem phu pen pachini ponthu non malam soporapan bir tamu ington iksena Chora la pok chukor jin ta nang na igar koi bong manai wang sarak thane pok chukor ong ko pipo no bong pipo lote igar koi ni pok chukor elo ti men do nang nam bidam thani chicha kon elo ajo porto lo ke bong pharmacy jingkir la po bunan ke dam lang no hi ki long bang puji mini Pokchokor do wai nang pidun tha lada ka tok 24/7 open pu zero lo anteng puluman nangli tum ajat apor lapen ajat arni lewang sitame nili tum alon medical store ke 24/7 ingpu pon lo lahan lo alon medical store icheng si karbiang bongpen kang pucheng pharmacy labang so pharmacy reke 24/7 ingpu lapen ajat adawai le nang jisita ladak long poniji lapen kilong le adawai nangli order pikang lote prapjin pen long poniji Lasi Difu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nang litum tami humrig non. Anso se kachini jiaphan aber kipia number along humrig tami. Dihena mopit putat birtalong wangthulo. Borpothar Police Station ka parlo aru niphai inkora pho ani ada porphai Cresia pormalom khakrajan towar kokthom kachetok naka checking kapito ponalong ihuma bas along keton kelang asai khiatum pen kirika kuru kapito pona hot raki aharmu mate heroin grams pharo truck sira inkora kethom at kelong pon Raikom asai khiatum joy pen birta kelong ateng pen dimapur pen kiwang bom AS19AC 0074 abas khangdon pen kerika kuru padoponlo Kerika kuruk kapido pona hot sabun ke thap ahom home truck ke prapli along pen
Rakia Hormomate Heroin Grams Pharo Troxira Inkoira ke Thoman Inut Rimpa Hazorika Arta Plikep Arideng Pen Kelongpon Keton Kelang Asai Kiarideng Kaching Nang Chek Rimpa Hazorika ke Khatkhati Police Station Kaparlu Kacharigao Khatkhati Asar Kalitang Rajan Hazorika Achor Pusi Pangthek Ponlo Mahamaya MSC constituency Kapalo Dengao Lamps Lapen Dokpoka Lamps Cooperative Society Atompen Arunipa Incorapli Arni non corona aura krem ki thur thu pen chori chalan thekhe araratum ki sung tini si sarkar pen kapen khat atenga ke joy pen ration card kawe ahem tu natoma phang sang edonalong lien pho pho kerona sa dengpo ke damtang aningkan lockdown ise kachongda chot araratum det piangkang lockdown ki biajok ke choklem ki chodam lapen chojor cholang satami pinang ana ki sung dolo lapen piningkan le thota lapusonsi nangmanlo Rada kisung lang dam pen sarkar hin pen kapin khat ateng pen ration card holder kedo kawe atoma phan edona pharman akijoy pen sang lin phopho kirona long KAACEM lun sing teronori ding pen pajir pon la penan parta han kecho ajang thu kachona mijia phanta adon tina phang tangka suri kep kep pajir pon ahut rada phan jitula kidu kela katum ahok ped bang ke kapem sadam tasiksa ulo isia por ki lockdown nang kok kitilo Masila sopor hut itum kendriya sarkar rajya sarkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council sarkar hin rong rup ajo card kidu Karbi atum phanta sang akejoy pen kipipon dang itum thakte lage Congress lage SCC lage amu party pun itum thakte pin bibino jati jonogosthir phantane itum aso bangke thu local committee vice itum sang apale asi pini ke cheng ponlo Dengao Lamps along vitamin itum sonsi ron ponlo lapen pini dak dokumenta Lamps sonka dakaron ponlo lapen te bilogat lapen itu masonsi through itu mondol committee lapen dak tim do Mahamaya tim dak dokumenta town committee chairman bagi lapen te BDC chairman alang itu mak tim pen itu celang si mondol committee hoi pen padang si through local committee long dam si halaso local committee arong along kita minit sonsi sang akejoy pen kirong pon pini ke cek Sanga ke joy pen kerona sai along VDC chairman Rajesh Teron DMCB chairman Biren Singh Teron lapen Dengao Lamps chairman Kur Singh Timung pen chenglok Lamps along claim bang phubang piatum chetong don Penya birta bang kela pansikang ton iklo domi thakme kurwang thu